terhanyut dalam kemesraan, membuat diriku lupa segalanya. Eli Cahaya Muda untuk Anda semuanya, ada terhanyut dalam kemesraan untuk sebagai buka sahur. Yuk. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan seorang lelaki yang ditinggalkan? Betapa sulit ku terima semua perlakuanmu kasih, betapa sulit ku nyatakan rasa kekecewaan. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan seorang lelaki yang ditinggalkan? Spesial buat Mama Umay, Bos Taiwan, mangga. Bila buat Pak Umay ya. Warna Production. Eli Cahaya Muda kembali supaya Anda semuanya. Ya. Terhanyut dalam kemesraan,
Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan seorang lelaki yang ditinggalkan? Hei cahaya muda. Mama Happy. Bos Taiwan kembali spesial Mama Uma ya. Berhanyut dalam kemesraan membuat diriku lupa segalanya. Rintihan dan jeritan hati